Tini khe 7 May 2024, kraoh sal, bo Tuesday, tini ni sarui yo bo Naisingpara sam bo Kainsiram para, boro wo ni chini Bru joaing keha bung bini praing cho ye thanng ha, bung current kha ni hing ye kha thing yo, current bai khe bung short ong ye, aboro no bini praing cho ye thanng ha. Bini mmung khe Noyon Kumar Reang hing yag ou. Taoh wo bo footage rao chung nai ye nailai na. Ata tini yo je gotona ongmo abo brekhe brekhe ong thamsa je simon jora sa sanai. Bihih khe habang khaih tong kha. Bihih habang khaih tong khe, bung khe skang pho bini pen kutai ro kam tang ou. Mistri kam pho ha pho bo kha. Khe abo kutai la ni hi rekhlai. Rekhlai phai khe current phai ya ma, nougkha tang ha khe ka. Khe miya khe phai, chipara khinai le o hor kri ni kha phi ha. Aphuh pho spleh tin dong ha, tma dong phai yang ha. Khe ting khe ne phaimo phaimo choung de bung kasa khaih pho si ya. Hing khe taoh wo je bung thoimo zaga khe? Kainsiram. Bini mmung khe? Noyon Kumar Reang. Mpha ni mmung? Nobodip Reang. Bini para khe? Doharam para. Doharam para. Khe bihih bsa le tong toi tong bini? Bihih tong. Bihih tong. Bsa keha. Bini boyos rao le bsa? 21 bosor rao kani ha. Nini mmung khe? Birhola Reang. Nung pho aro para ni de? Mama no.